La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida. Merk'amaya, un homenaje a los mártires del Evangelio en Bolivia. Una historia del trágico asesinato de nuestros hermanos en Cristo, muertos en la forma más inhumana por la vorágine de las pasiones de la intolerancia. Jiwatanakarux uñjtwa, mä jach'a lamar quta thiyankaskayätwa, q'aljtat arumänwa, phaxsisti urunjamaw qhanänxa, ukat mä akatjamata kimsaqallqu atawanakaru mathapimpi tuyuniri uñjtwa. Ukatsti kupi tuqir uñtasaxa, mä jisk'a qullu jak'an walja cristiano jilanakaruw uñjarakta. Uka jilanakasti Llallagua, Catavi, Uncía iglesiankirïpxiwa. Merk'amaya. Oruro congresonkiri waynanakaxa wali k'uchikïpxiwa. Uka waynanakaru, tawaqunakaru ukham k'uchi uñjasasti, Norman Doves, misionero pastoraxa, akham sasawa jarït'araki. Hermanos jóvenes, vamos a predicar la palabra de Dios aquí en la ciudad de Oruro. Waynanaka, tawaqunaka, wakichasipxama Diosan arunakapa, Oruro markana yatiyañataki. ¿Qué dicen ustedes, hermanos? Está bien, muy bien, pastor. Está muy bueno. Pastor, walikiw. Oh, muy bien. ¿Dónde va a ir usted, hermana? Pastor, yo me gustaría ir al aire libre, a la plaza. Ok. Podemos presentar un drama, ¿no es cierto? Sí. Bueno, está bien. Fantástico, muy bien. Walikiwa, waliki, jumasti, hermano, kawkharus sarata? Nayax, pastor, sarawa anciano asilo juykhunakaru visitir folletonaka apapxä, pastor. Waliki, waliki, hermano. Waliki. Jumasti, hermano. ¿Usted dónde va a ir, hermano? Hermano, vamos a ir al hospital nosotros a predicar la palabra de Dios, a llevar a todos los enfermos la palabra. ¿Y usted, hermanita? Yo voy a ir con ellos, pastor. Qué bien, qué bien. ¿Y usted, hermano? Nosotros también vamos a acompañarle para ayudarle. Bueno, pues, manos a la obra, hermanos. Hay que salir inmediatamente. Hay que organizarnos. Organizaremos. Sí, con él. ¿Te gustaría participar en el drama? Sí, a mí me gustaría. Bueno, entonces, haremos de una vez. Vamos también al hospital. Organizaremos. Vamos, vamos a llevar a las hermanas. Sí, sí, sí. Para distraer un poco a los enfermos. Ya, bueno, claro, a los enfermos tenemos que llevarlos. Uka cristiano waynanaka tawaqunakasti, Oruro markana kimsa urunaka Tatitump chikt'ata qamt'asaxa, janis utanakaparux sarirjamakïpxiwa. Ukat sipana, congresoxa niya tukt'ayañampïxiwa. Uka congreso tukt'aytäñapatakisti, chuyma quñartata, wali suma chuymampi, suma arumpi yupaychañatakixa, Cristo Resucitado iglesiaruwa domingo arumaxa ayuthapipxi. Uka arumasti, Llallaguankiri waynanakaxa, Carlos Meneses pastorapana yatichataxa, walja kunkanakat yatiqt'ata, akham suma q'uchu q'uchupxi. Walinixa sumasa, Tatitun qullana jayupampi sarañaxa. Niya chika arumäxiwa. Kunjamatixa lunes qhantatixa, wasitat qhuya manqhiru irnaqañataki mantañäxixa, llalla wankiri waynanakaxa uka arumpachawa apthapisxapxi, El Sembrador sutini camionetat sarxañataki. Hermano Alejandro, apaqt'it uka maleta. Apúrate, pues, hermano Luis. Jalaqtasinkarakiskma, jalaqtasinkarakiskma. Apúrate, hermano, vamos. Alejo, qhanaku 5:30 templon suytata. Sarxakiñäni, pastor, cabinaw matakix utji. Nayax pastor Normanampi, hermano Salazarampiw autocarrerat jutapxä. Ya, pastor, ukhamax suyämaw. Alejo, armasiskarakis jumax mirq'amayar nayamp chikaw saräta. Walikiw, pastor. Ya, vamos. Ukham q'uchunaka q'uchusasti, Oruro marka tukuykamawa, wali k'uchiki camionetatxa sarxapxi. Uka camionetasti El Sembrador sutiniwa. Yapuchiri, jan ukaxa El Sembrador sat camionetaxa, pä farolampi qhant'ayasaxa, uka ch'akmak arumanxa, wali qhuthutisawa, laq'awillimpi chhaqtata, inti jalsu tuqiru, jan jikxatkaya jalaski. Ukañkamasti, Catavi yaqhaminanxa, Dora Cabot sutini, qulliri enfermeraxa, pachpa hospitalana, mayn mayni usutanakaru qullanak churasinxa, wali qarjatawa. Ukatsti, mayni yaqha qullirimpiwa, jan ikiñatakixa parlasipkaraki. Ah, hola, Dorita. ¿Cómo te ha ido con esos enfermos? Ah, ese, el que lo estabas atendiendo hace poco, ¿qué tal? ¿Cómo está? Inyección uñt'aniwayt ukat jichhax samarayasxiw, ikt'awayxiwa. Tantos problemas en este hospital. ¿Y qué tal? ¿Le dolía mucho? Wal usunsiw jichhax, ukham inyección uskuniwayt ukat ikiwayxakirakiwa. Ukhampini jichhaxay. Ay, qué cosas. Pero, en fin, sigamos trabajando, ¿no? ¿Qué vamos a hacer? Mientras otros están felices durmiendo en algunos lugares, aquí hay dolor en el hospital y las dos aquí. Qué cosas. A propósito, Dorita, tú estás enamorando, estás de novia con el pastor Meneses, ¿no? Ukampipiniskwa. Sí, estoy. Oh, yo que tú, creo que no estaría con un pastor. Pero debe ser la voluntad de Dios. Yo lo quiero. Ah, bueno, si hay amor, no hay problema. Sí, eso creo. Qué bien, Dorita. Bueno, es tu problema, ¿no? Pero, uy, para mí eso es muy difícil. No, si es la voluntad de Dios, si hay amor, nada es difícil. Qué bien, espero que te vaya bien entonces. Seguramente me vas a invitar, ¿no? Ay, sí, claro que sí. Ay. ¿Qué hora es? Ay, uy, 4:30. 4:30. Akimpisa atipjata, laq'ampisa laq'achuta waynanakaxa, niy purxapxiwa Llallagua minaru. Ukat 2 urampiruxa, intix qhant'anxakiniwa. Agosto phaxsitxa 8 urüxiwa. Lunes, semana qallta uruwa. Mirq'amayankir jaqinakaxa, Sunuyu, Willkaphujyu, Qalasaya, Chuxchisiña, Qullpa, Quta Belén estanciankiri jaqinakaxa, walpin uka uru puriniñapxa suyantapxi. Mirq'amayankiri Nicolás Condori, Leoncio Huanaco, Manuel Toledo, Benedicto Calle, Pedro Calle, Pablo Vilca, Santos Modesto, Tiburcio Jawira. Uka jaqinakax yatipxiw kunatix amtatäki ukxa. Benito Toledo p'iqinchirix niy utat muytiwa. Sunuyu, Willkaphujyu, Qalasaya estancianakarux niy puriw jarïtasina. Guillermo Peredo, Timoteo Villedo, uka jaqinakasti, waliw jariyasipkaraki, Jach'achaka estancianxa evangéliconakar jiwayatäñapataki. Quta Belén estancianxa, Mariano Warayuwa wal jariyaskaraki. Tatanak, uka evangelionakax jutapxaniw siw, pastornakapampi jutapxan siw, ukaru jiwasanakax suyt'añasaw, tatanak. Jisa, jisa, nayas yatirakikta ukxa. Walik, walik, uka amtapxi, walik, jichhax wakichasipxañasapï jiwasanxa, ukarux katjapxañasax qalanakampi, ukat pikutanakampi, kunay wakisch'ukanakampi sarantapxañasax. Jis, ukat jichhax kuns kamachañänixa, uka tatanakarux jichhax umarayañawa, umarayañawa alcohol alariñän ukat, ukanaka umarayañän ukat, ukamp jan axsart'asiw jiwayapxanix, ¿no? Jiwayapxanix. Jisa, fiestamay wakichapxañänix. Jisa, fiestapuniw, fiestapuniw, ukanpun kuna pinkillunaksi, kunaks tukañän, ukat waljay jutapxchinix, uñch'ukisirjamax, ukhakama jiwasanakax, wali wakichantasiñänix. Walik, walik. Walikxaya. Kunjam jumax yatinarakta. Chiqapuniski unax domingo sart'awayxay, mantawayxta uka iglesia parroquian, qumuskayat, jani amuyasipkita uka jaqinaka, sunsunakapchixay. Uka reunión aparupi, jiwas, walispapi, lawanak apasinipxa, apanipxaña lawanak, dinamitanaka. Dinamitanaka. Ukampi jaquntañäni, k'atukxani. Jiwariñaspa, jiwariñaspa. Ñanqha supayax uka jaqinakamp chikt'atawa. Uka jaqinakaxa, jan amuyunjamawa, jan wali arunak arsupxi. Janiwa jupanakaxa kuntixa lup'ipki uk arsupkiti, jan ukasti supayaw jupanakaruxa parlayaski. Ukham supayana apnaqatasti, kunjämsa yaqhawjankirinakaruxa amtayasipki, kunjämasa jupanakaxa yaqhawjanakaruxa parlapxi, ukanaksa niyaw arsusipkaraki. Yatiyäntatix uka khursax estancianakaru sarat sarakiyasmasa. Jisa, niyaw wisxatanstxay, alwatapun jalsuwät uksanakasta, jump'isuwa, ukanka jalanuqsansti. Jutapxäsi. Jutapxäsi, wali, wali, wala, wali, waljani jutapxani. Wal suyantaña uka. Sí, sí, ukhama. Walipuni uka, wali, wali. Jichhatixa, ukhamäkanixa, akat qhipanakar jupanakax kunay tukupxaspax. Sí, sí, jiwasar walinkaspa. Akat jiwasar domincistaspax. Jiwasax jani ukhamäki, jani ukataktan jiwasax. Jani, jani, ukhamax suyantapxañasa. Sí, suyantañan, suyantañan. Niya lunes chika jayp'ürüxiwa. Mirq'amayanxa thayax uksat aksat thayt'ani. Uka thayampi chikasti, uksat aksat jaqinakax janq'u ch'utu surmirunakani. Rosada, ch'uxña, sajuna k'achacht'ata color color chaquitanakani, janq'u bayit pantalonanakani, cinturarusti awayunakampi q'ipt'ata, kayus k'ank'a, amparas q'añu, ajanus ñuxu, phaxsi phaxsi jan umampis jariqatjama, Manuel Toledon utaparuxa ayuthapinipxi. Warminakasti ch'iyar phant'ani, ch'iyar phajilani, ch'iyar awayunakan phullt'atkamakipxiwa. Yaqhipanakax wawa q'ipt'asita, yaqhipanakasti jisk'a q'ipi q'ipt'asitaraki. Oruro markatsti, niy autocarrilax Llallagua markar jutantaskarakiwa. Uka autocarrilatxa, pastor misionero Norman Dabbs, pastor Carlos Meneses, hermano Francisco Salazar, ukasti Unión Bautista Boliviana presidente, uka kimsaniw jutasipki. Niya 4 jayp'u urasäxiwa. Mirq'iyamayankiri Manuel Toledon utapanxa, niy umañ manq'añax junt'uptiwa. Jula jula phusirinakas kawki k'uchikipxarakiwa. Uka thuqurinakamp chikasti, niyaw yaqhipanakaxa macharatäxapxi. Uka macharat jaqinakasti, jan parlañ arunak parlapxi. Tata Leoncio, sirt'asimay. Sí, sirt'as, sirt'as. Ay, mä juk'ita maqt'akitasmasti, mä juk'ita. Wal suma ch'uxunt'ama, ch'uxunt'amuna. Jichhaxa jutasipkiwa. Katurañanwa. Nayaxa pico ayasini, picompi jawq'aya. Acha, acha p'atuta. Acha, walikipuni. Janiw, nayax amparampi k'iwch'akunipä. Dinamita, dinamita. Uka, uka. Dinamita jawq'antañäni. Ya, ch'amañch'akit, ch'amañch'akit, ukham. Evangelionakaxa tukjañapuniwa, porque aka evangeliopunxa ch'aka mach'anakax utjixa. Ukat awasruxan purkixa. Ukata, ukata, aka mach'anak utjitanxa. Ukat chhikchinakax jutaskixa. Ukhamakapunipi, tata Leoncio. Katuntasiñ munapxatanampi. Ukhamay, ukhamay, jupanakaki tuntasiñ munapxata. Intix qinayanakan chhaqtayata, jayp'untawayxiwa. 5 chikatani jayp'üxiwa. Ukañkamasti, Llallagua iglesiankir diacononakaxa niyaw suyantasipki pastoranakaru katuqt'añataki. Ukhamaraki, Unión Bautista Boliviana presidenteru katuqt'añataki. Jiwatanakarux uñjtwa, mä jach'a lamar quta thiyankaskayätwa, q'aljtat arumänwa, phaxsisti urunjamaw qhanänxa, ukat mä akatjamata kimsaqallqu atawanakaru mathapimpi tuyuniri uñjta. Ukatsti kupi tuqir uñtasaxa, mä jisk'a qullu jak'an walja cristiano jilanakaruw uñjarakta. Uka jilanakasti Llallagua, Catavi, Uncia iglesiankirïpxiwa. Mirq'i Amaya. La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida.